Ɛ liak tekɛ gua̱ndan, ji̱ gal Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ci nɛy ɛ ner. Either kɛ gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ, kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r, kiɛ kɛ gua̱a̱th thiaŋ ɛ bia ruac ɛmɛ bia wä jek kɛ jɛ mɔ. Ci nɛy go̱r ɣöö bi nɛy ɛ ciöl, ɣöö bia kɛ mal, kä lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, kä quarter rɛwdɛ nɛmɛ, kɛ ruɔ̱n 2024, ruac kɔn kä bok in cɔal i̱ Gɛm in Di̱i̱t. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia gua̱a̱th ɛmɛ cia lɛ ka̱m raar rɛy lätnikun, ɛ ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ ben nyuak kɛɛl. Te kɔn kä lesson mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, lesson in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ lar i̱ light shine in the darkness. Ba ben tuɔɔk kɔn ɛ ŋi̱i̱cdan, kä dämandan ni David Kak kä Africa, kä Gambela. Ɛ kɔn jɔwda liŋ from week to week, kä la kɔn ɛ lät ɛ riet ti gɔw ɛlɔ̱ŋ tin comɔ kɔn kɛ kɛ rɛy jalan ɛmɛ. Ɛn lesson ɛmɛ banɛ ruac thi̱n, bɛ ben cuɔp kɔn ɛ gɔaa. Min dee kɔn ɛ tit kɛ wi̱dan, dee kɔn ɛ jek kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 12, Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 12, bɛth 35. Ɛ jɛn ciök in banɛ tit kɛ wi̱dan. Gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar kɛ thok Liŋli̱thni ɛn ɣöö, Then Jesus said to them, "A little while longer the light is with you. Walk while you have the light, lest darkness overtake you. He who walks in darkness does not know where he is going." And then kɛ thok Nuɛri, bɛth 35, cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö, cu Yecu kɛ jiök i̱, bi buay te kɛ yɛ kɛɛl kɛ pek mi tɔt. Jalɛ mi ŋuɔ̱tdɛ te yɛn kɛ buay kɛ ɣöö ci muth yɛ bi mam. Mi wi̱c yɛn jal rɛy muth, bia gua̱a̱th in wi̱c yɛn thi̱n kui̱c. Walɛ ɛn ɣöö bi Kuoth kɔn luäk kɛ ja̱a̱r rɛy buɔykä, ɛ buay mith, ku kɔn lɛ ja̱a̱r rɛy dämɔ. Ɛn i̱ bi dämandan ben bɛ la lɔcdan ɛ gɔaa. Ɛn i̱ lɛt Kuɔth ci nɛ invite yɛn i̱ Yiëë Kuɔth ɛn i̱ ber kɛ mal. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ time i̱ ci ka̱m nɛ ɛn i̱ today. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kuäär Kuoth kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Cɛ kɔn nyɔk mi rulɛ kɔn gua̱a̱th kɛl kɛ ban ruacdɛ bi kɔn bi diɛny. Nɛmɛ mi la kɔn Kuoth ɛ liak kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛn ɣöö diɛny kɔn ruac Kuɔth. Ci duɔ̱ɔ̱r mi la kɔn a luäŋ kɛ lätni. Ci kɔn a luäŋ kɛ lätni, but a Kuothdan a gua̱a̱th rial kɛ ni ɣöö bi raan nyuur kɛ ɣöö bi mi lat kɛ mi ca gɔ̱r bɛ ji̱ liŋ. Ɛ puɔ̱th mi dee raan Kuoth liak kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ cɛ ri min ca lat kɔn nyimandan nyɔɔn lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ baŋ dee cɛ kɛ jɛ. Ka liak cɛ Kuoth bä kɛ mɛn ni kɔn diaal tin ci rial kɛ Kuoth bi ruac Kuɔth bi kɛn nyuak kɛ nɛy kɛɛl. Ŋi̱i̱c walɛ kɛnɛ mɛ jɛn juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy ŋi̱i̱c ɛ pɛn da̱ŋ diɔ̱k mi la kɔn a cɔɔl i̱ second quarter rɛy runä. La cɛ rɛ mi ɛ quarter in rɛwdɛ rɛy runä. Kä ŋi̱i̱cni tin la ŋi̱eec kɛ rɛy dulä Kuoth in te kɔn thi̱n gua̱a̱mɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ quarter ci duɔth jɔk min kɛl yɛn ci kɔn ruac kɛ kui̱ diɛɛt. Ɛ ci kɔn diit tuk ci kɔn ben kä riet in cɔal i̱ Gɛm in Di̱i̱t. Kä ŋi̱i̱c nhiamdiɛn, kä juɔk nhiamdiɛn ci kɔn ruac in ɣöö ci ko̱r, ci tuɔɔk ko̱r mɔ jɛn ko̱r in ci kɔn ruac kɛ kui̱ ko̱r in te wi̱i̱ ko̱r diaal, kiɛ ko̱r in te jɔk ko̱r diaal. Mi ci liŋ ni juɔk i̱ ci wä. Ci ŋa̱c ŋi̱i̱c in wä kɔn thil rɛy pɛn da̱ŋ diɔ̱k tini. Bi kɔn ruac kɛ kui̱ dui̱rä, bi kɔn mɛn ci duer ben dui̱rä kɛ, kɛnɛ mɛn cɛ bi la̱t rɛy ɣɔaa ti kɔn thi̱n. Mɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p bi cuɔth ɛ kɔn raar. Do̱ ɛ jɛn ba la̱t kɔn ɛ kɛn pɛn da̱ŋ diɔ̱k tini. Kɛ ɛ jɛn ɛmɛ kɔn ram min dual kur ci ni diaal kɛ jɛ. Do̱ ci Yiëë Kuɔth dualan bo̱th in ɣöö bi kɔn ɛmɛ bi kɔn a diɛny. Ni raan mɛn dual kɛ jɛ ɛ jɛn ɛmɛ duer. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p bi lɛny kɛ raan thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci kɔn diɛny kɛ juɔk ɛ nhiam. Ci kɔn jek rɛy ko̱r diaal in tɛɛr kɔn kɛ kɛn ni kä ko̱r rɛy cɛɛrädu la ji̱n. Kɛ wä kä ko̱r rɔm mi ji̱ rɛ̈dɔ̱diɛn. Mɛn ko̱r in yiëëth ro̱l kɛnɛ ro̱l. Mɛn bi tuɔɔk rɛy wa kɛɛliw. Tuɔɔk rɔɔdɛ ro̱l nhiam. Mëë jɛ ben i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɔrdan bɛ mat thi̱n. So ci ko̱r wa kɛɛliw, ci ko̱r ci tuɔɔk nhial rɔ cɛ däk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn tɛm bi ci kɔr jek rɛy gɛm kɛ nɔmɔ. Gɛm ɛmɔ kok kɛ jɛɛk mi thil duer mi ca la rɛy dɛ ni kɛ tuk di. Ca Lucifer. Canɛ diɛny kɛ juɔk ɛ ci wä. So dɔ̱ŋ bi yɛn tekɛ background. Dɔ̱ŋ bi yɛn background tɔt bi yɛn liŋ ta̱rɛ kal kɛ Nɛy ti ci mɛn lat dee bä ci kɛn ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ duno bäkɛ la lɛr kɛ bi kɛn ɛ lo̱k. Kɛ kui̱c mɔ lotdɔ kɔn dɛny kɛ juɔk ci wen ɣöö ti gɛm lotdɔ tëë thi̱n. Gɛm mɔ cɛ rɔɔdɛ tok rol nhial kä ci naath ben wä thi̱n bä. Juɔk rɛw dee canɛ bi jek i̱ mëë ci naath wä rɛy gɛm nɔmɔ ci kɛn ji̱ gɛm kɛ bɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱n jiäkni ben kɛ ɣöö cɛ kɛ ben jak kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy gɛm kɛ nɔmɔ bikɛ tɛɛr kɛ cɛɛkdiɛn ce̱tkɛ mi ci gua̱n jiäkni cɛ tok rol nhial. Rɛy kä mëë ci gɛm rɔ tok lotdɔ ci Kuoth nyɔk ben rɛydan bɛ kɔn bi luäk kɛ ɣöö banɛ jɛ bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö nhök dee tëëni. Kɔn moc kɛ gua̱a̱th kɛɛl kɛ mëkdan kɛ dɔɔ ci bi ruac kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ba kɔn bi luäk. Kɔn jek ni ca cɛɛt mɛ nööŋ kɛ da̱k Jerusalem. Kɔn kuäär in tek nhök kɛɛliw ci kɔn nɛn ɣöö paarɛ nɛy ti ci jɛ lo̱k. Wiɛ kɛ kui̱ luakdiɛn. Mëë can nɛy rɛy juɔkä mɛ rɛwdɛ can a jɛ Kuoth tëëk nhök mi thilɛ mi te kui̱dɛ kui̱dɛ mi. A cäŋ a ram mi lo̱k ɛ bɔ la wiɛ kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö cɛ nhɔk dee li̱w. Ci kɔn nhök Kuɔth ci kɔn jek kɛn ciaŋ rɛŋ Cɛytan. Ka juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱a̱mɛ ci kɔn kä wä kä mëë ci gua̱n jiäkni. Cɛ kɔ ben ɛ cɛ kɔn ɣɔam. Ci kɔn ɛ ben jek ɣöö ŋot ɛ wëë ɣöö nhiam kɛ ɣöö lätdɛ ca̱a̱p kɛnɛ dup ti kɔ̱kiɛn ti go̱o̱rɛ bɛ kɔn mɛk kɛ kɛ. Juɔk i̱ ci wee ni la juɔk rɛw rɛy kɔn jek i̱ cɛ nɛ Kuɔth cɛ kɛ ja̱ cɛŋ kɛ jiɛk. Cɛ kɛ ja̱ na̱kɛ. Cɛ kɛ ja̱ cuc ɛlɔ̱ŋ, cɛ kɛ ja̱ juɔc kɛ dɔɔr kä Jerusalem. Ban ŋotdɛ kɛnɛ tim kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. In ciaŋ yaak kɛnɛ mɔ. Duŋni ɣöö ci ciaŋ muɔ̱th mi di̱i̱t cɛ bɛ rɛy wa. Ɣöö ci cikɛ rɔ diɛɛrɛ mi ci ɣɔw tekɛ muth ɣöö thilɛ mi lɛl tit. But gua̱a̱mɛ nyɔakni kɔn kɛ tim ɣöö nɛnɛ. Ka̱th dɔ̱ŋ lɛt gua̱n jiäkni jɛ mi jɛ thöl kä ɣöö bɛ kɔn mɛt. Kä bɛ kɔn dɛk kɛ min go̱o̱rɛ dee lɛt kä kɔn kɛ buɔ̱m. La cap dɔ̱diɛn la ja̱ lätdɛ. Bɛ ben kä ɣöö bɛ mɛt ni ji̱ mɛt mi jɛ thöl kä ɣöö bɛ ji̱ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ lia̱a̱, bɛ ji̱ dhia̱a̱t kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee lia̱a̱ i̱ mal jek bi cu dual mɛn go̱o̱ri i̱ di guɔ̱r kui̱ Kuɔth bi pɛl ku dual kɛ lia̱a̱. Kɛ dɔ̱ mi cɛ dhal thi̱n nɔmɔ la cap mi kɔc kɔc dɔ̱diɛn la ja̱ nööŋ cap mi kɔc kɔc dɔ̱diɛn nɔmɔ jɛn bi kɔn diɛny ni rɛy juɔk ni mɛ. Kɛ ɣöö jɛn bɛ ben mɛt kɛ cap mɛɛtä mi bɛ kɔn jakä ɣöö bi kɔn min ŋääth kɔn ni wän bi kɔn ɛ pɛl ɛ thil buɔ̱m. Bɛ ben kɛ mɛɛt. So duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn kul diɛny in ruac mɛ rɛy juɔk min diɔ̱ɔ̱kdiɛn in ɣöö bi kɔn diɛny kɛ pɛr muɔth kɛnɛ buay. Buay mi lɛp rɛy muɔth. Buay mi lɛp rɛy muɔth. Mi ruac kɔn kui̱ buay kɛnɛ muth kɔn cua ŋäc ɣöö ɛ kɛn da̱ŋ rɛw tin jɔc ɣöö Kuoth nyoth buay kä muth nyoth gua̱n jiäkni. So ma bä ni ciaŋ mi bi caran nyuɔn cäŋ kɛn nyin ɣɔaadɛ te kɔn thi̱n ni gua̱a̱mɛ kɛɛliw. Ɛ kɛn lɛt gua̱n jiäkni. Ni duɔ̱ɔ̱r mi ci ben mi lɛp cɛr kɔn mi nyuth kɔn duɔ̱ɔ̱p. Bɛ kä Kuoth kɛɛliw. Kui̱c mɔ Kuoth ca jɛ ca̱a̱t kɛ buay rɛy jala rɛy tëëkdan kɛɛliw. Gua̱a̱th in car kɔn ɛmɔ ce̱t min ca kɔn kuën ciök ban ce̱t wi̱dan ci Kuäär Yecu ruac kɛ jɛn kui̱ buay ɛn ɛmɔ. Bok Baibol kɛn Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 8:35. Bok mi la kɔn a kuɛn ni ciaŋ gua̱th ni nyiŋuan, but jɛn ɛn walɛ bi kɔn ruac ɛmɛ bi kɔn lat kɛ jɔk. Ruac ɛn ba lat kɛɛliw kɛ bi kɔn kulɛ tit go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn ŋa̱c i̱ ɛŋu ci Yecu lat ni kä jɛn bɛth ɛmɛ kä ŋu luɔt kɛ mɔ rɛy bɛth ɛn ɛmɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 8:35 ɛn ca lat thi̱n bɛ nyɔk mi kuën jɛ kɔn ca kuën kɔn ɛn nyimanɛ ni nyɔk. Kɛn ni Baibol wee ben. Ca wä cu Yecu kɛ jiök i̱ bi buay te kɛɛl kɛ yɛ kɛ pek mi tɔt. Jalɛ min ŋot te yɛn kɛ buay. Kɛ ɣöö ci muth yɛ bi mam. Mi wä yɛn jal rɛy muɔth bia gua̱a̱th in wä yɛn thi̱n kui̱c. Ɛn jɛn gua̱a̱th tɔt bi kɔn wee wä canɛ laŋ kä mi duŋ tit. Liaw wä ji̱ kuɛn jal kɛn piny kɛ kui̱ riɛn ku tɛl rɔ̱diɛn tin go̱o̱n i̱ diɛn diɛn ta thil ram tekɛ luaŋ Kuothda. Ji̱n tekɛ luaŋ kä riet lat kɛ ji̱n cikɛ lat ni. Muc nɛ kɛ liɛŋ gua̱di̱n kɛnɛ latdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Yiëëdu jɛ nyuɔ̱th nɛy a ruac ni Yiëëdu ci man ci ma kɔn. Muc nɛ kɛ cuɔp luaac kɛ riet mi ci lar. A ja ŋun ni gua̱di̱n kɛnɛ ya̱c ni kɛ diaal ala puɔth kä rɛɛdɛ kɛ buɔ̱m gɛɛr la. Luäŋ nɛy gua̱di̱n kɛ bakɛ luɔt dal rɛy buɔyä. Bakɛ jɛ ŋa̱c kɛ buɔ̱m Yiëëdu min gɔaa ci lɔc tɛth kui̱ ci diaal tɛth kui̱da. Kä ci nɛy kɛ thiec ci riet cu kuäärä ni. Amen. Ɛn jɛn ɔ kui̱c mɔ, ci kɔn Kuoth luɔc liak ɛ nyɔk mi lat kɔnɛ. Min ca gɔ̱r i̱ buay la lɛp rɛy muɔth. Ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi tɛth lɔcdan kɛ jɛ. Cieŋ ci duer bɛ rɛy ɣɔaa, cieŋ ci riɛk, cieŋ ci ŋuan, cieŋ ci ɣɔw, cieŋ ci nyuɔɔn kɛ tha̱a̱ŋ ci lɛl gua̱n jiäkni kɛ kɛn diaal. Ŋot te kɔn kɛ ya̱c ɛmɛn wä buay la dhil ɛmɛrɛ ni muth. kɛ naŋ rɛw jɛ kɛn ti gua̱a̱ kɛl. Mi gua̱a̱mɛ ti muth thi̱n jɛn ɣöö bi buay dhil thi̱n. Kä mi gua̱a̱mɛ ti buay thi̱n jɛn ɣöö bi muth dhil thi̱n. Ci kɛn te kɛɛl a ba wee buay kɛn muth cikɛ nyuur gua̱a̱ kɛl. Min göörɛ bä ku la̱t kɔn in tɛɛ min ca gɔ̱r kä tuk ŋi̱i̱cä dan. Ca kɔn in nyal min ca gɔ̱r kä Nyuuth ciök 16 bä 4 bok kɛn jɔakdiɛn kä Baibol. Lɛ do̱ ca gua̱n jiäkni ca lat kɛ dup 2. Jɛn ca cɔl in nyaŋ yiër in di̱i̱t kä jɛn bä lɛ do̱ ca cɔl in thɔl i̱ wal. Mi ca wä nyaŋ yiër in di̱i̱t ɛ nyaŋ kɛ ɣöö jɛn la di̱t lɔcdɛ kɛ ɣöö bɛ nɛɛ Kuɔth bɛ kɛ däk. Mi wän jiäkni liŋ gua̱a̱m ya kɛk thi̱n in nyaŋ ca kɛk i̱ dragon. Lɛ do̱ lat ni mi la nhɔk ni ɣöö bi naath däk. Dragon kiɛ nyaŋ pa̱a̱r kɛ jɛ kɛ däk nath. Ta̱a̱ ɛn la go̱o̱rä ni ɣöö bɛ nɛɛ Kuɔth bɛ kɛ cieŋ jiɛk kɛ jɛ kiɛ bɛ kɛ däk kɛ jɛ. Jɛn ca ca̱a̱t, jɛn lat jɛ mɔ nyaŋ. Ca nyɔk cɛ ni bä kɛ thɔl. Thɔl mi ca kɛ gua̱a̱mɛ lat ni kɔn cɛ ri tuɔr rɛy kak kɛ den gua̱a̱th ɛ lɛ di ciaŋ mɛɛt kɛ thi̱n. Jɛn gua̱a̱th ɛ kɔn thɔl kɛ thi̱n kɛ nhiam kä cua jɛ cu ca̱a̱t kɛ ta̱a̱ mɛɛt mi la mɛɛt ni. Jɛn la kac mi puɔth puɔth la ja no̱o̱ŋ mi bɛ mɛɛt na. Mi bä kɔn kɛ ben in guamɛ kɛ kɔr kä mëë ci Kuäär Yecu ŋi̱i̱c, ŋi̱i̱c mi di̱i̱t la̱t kɛ kui̱ lɛr mëë ca ka̱m jɛ kɛ kɔr mëë a jak nhial ci piith cɛ tëk rɛy nath mëni mëë ca näk. Do̱do̱ ci nɛy ti bath dɔɔr ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn riɛt Kuoth. Lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ jɛ kɔn jɛ kɛ ŋi̱i̱c ni ŋi̱i̱c kä juɔk rɛwdɛ mëë ci duɔth jɔk. Cɛ nhiam yua tok nɛy ti ki̱ni jɔk mëni mëë ben nɛy ti ki̱ni dhieec. Ala nɛy ni rɛy Jerusalem puɔ̱nydɛ la ji̱ Jews pua̱nykiɛn. Kɛ kɔr gua̱th ɛmɔ lɔ dɔ kɛn lɛ jiɛny ɛlɔ̱ŋ cu riɛk kɛ nhiam mɛn ca bi la liɛk kɛ diaŋ cuɔ ba dee cu rɔɔdɛ cu tok. So cu rɔ cu kuany kɛn ka̱a̱th ɛ tɔ̱ cu rɔ cu do̱r cɛŋ kɛ nɛ Kuɔth jiäk nɔ rɛy run ti ŋuan. Kɛ kɔr run lɔ dɔ cɛ ben cop ni kä ɣöö nɛnɛ ba nɛ Kuɔth ba kɛ kɛp kä ba kɛ yuɔr kɔak ni lo̱o̱ny. Kä waŋ kɛ jiök ni jiɛn. Ɛ kumɛ mëë tek Rom. Mëë lo̱k ɣöö i̱ dee Kuoth pal kɛ duɔɔp in ca nyuɔth la duɔɔp in thok. Nɛ Kuɔth cikɛ ciaŋ bec bec lɔ̱ŋ ci kɛn rut. Kumɛ mëë tek Rom kɛp ɛ nak ɛ buɔ̱m. Ala kumɛ mëë la duŋ wec. Kɛp ɛ nak ɛ buɔ̱m kɛ ɣöö ba kɛn puth kɛ tëë cɛ rialikä dee pal lɔ dee ba kɛ pal. Mi ci pal in mi ci lo̱k lɔ dee bi riɛk mi jiääk lɔ̱ŋ bi jɛ. Riɛk mi jiääk mi ciaŋ cuc kä mi ciaŋ yakä mi ci bɛc ɛlɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan lɔ dee cukɛ ciaŋ bec bec cukɛ kɛn jɛ gbat cukɛ ŋuɔ̱t rɛy ŋäthädiɛn. Cu thuk kɔ thuk gɔw ŋot wä kɛn kɛ wä kɛn kɛ däk rɛy nap kä cu luak Kuɔth bä cu ŋot mi pieth yɛn mëë ci kɔn kuɛn kɛ juɔk rɛw. Ciaŋ yakä nɔmɔ mëë gua̱n jiäkni jɛ pal jɛ kam ti̱i̱t ɛ gɔaa cɛ rɔ pal piny cɛ guic. Ku yakä na lo̱ŋ ciaŋ kɛ na jiäk lo̱ŋ ci na cuc lo̱ŋ waŋ kɛ na ni jiäkni jiɛn la li̱w ɛ guici. Waŋ ni tha̱a̱ŋdu kɛ mac. Cɛ kam ti̱i̱t cɛ guic la ɣöö ci piɛth dul ɛ Kuɔth kɛnɛ ciaŋ ŋäthä lɔ dɔ̱ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cu car ɛn ɣöö bɛ cap in bi lɛt kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ gɛr naath kiɛ bɛ ri̱t naath dupdɛ. Lɔ dɔ̱ bɛ gɛr. Cu wi̱cdɛ cu car. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu rɔ mat rɛy nath. Bi cap mi bɛ na mat mi bɛ na mɛt kɛ jɛ bi ciaŋ palɛ mɛn cuŋ kɛ na pi̱c ni wä rɛy duɔ̱pdiɛn kɛ Kuoth. Cäŋ ni mɛn yakä kɛ bɛ rɔɔdɛ gɛr. Cu jek. Cu jek ɛn ɣöö bɛ jaŋni nɛy tin pal kɛ Kuoth guäyni kɛn duɔ̱ɔ̱p pal kɛ Kuoth guäyni bɛ cuɔt rɛy pal kɛ Kuoth. Ɛn gua̱a̱th mɔ cua ciaŋ palɛ ciaŋ thil Kuoth mɛn thil ŋa̱th ni wän ca yu nyɔk liɔm rɛy ciaŋ kä palɛ. Cua jɛ cu liam rɛy ciaŋ kä nath ɛn ciaŋ thil ŋa̱th ɔ. Cua liam thi̱n ɛ thil ɣöö ba Baibol ba lɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn dee na ɣöö nhiam kɛ. Cu kɛn Baibol cu dhɔ̱ŋ gekä cu kɛn cäŋ ɛ dɔ̱ cu nyɔk liɔm rɛy ŋäthkä. La ɣöö mi ca Baibol ca lɛ go̱r ba lɛ bɛ na lɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn. Kär ma rɛy ŋäthkä kɛ cieŋkiɛn kɛɛl. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ŋi̱i̱c kacä kɛnɛ ŋi̱i̱c mi duer cu rɔ cu cuɔt rɛy dul ɛ Kuoth. Kä cu bööth ti ŋuan cukɛ rɔ cu nyɔk jiec. Ɛ la ɣöö ŋi̱i̱c kɛ na kɛn cieŋ nath ɛ tɔ̱. Gua̱a̱th mɔ cu na cu mi jiɛn na mɛth kä luth Baibol kä. Cu ben ni cieŋ nath. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ ruɔ̱ɔ̱n in kuɔr in ŋuandiɛn kɛnɛ kuɔr in dhiecdiɛn. Lɔ dɔ̱ cuk a run ti ci nɛy diaal cikɛ min ŋääth kɛnɛ ci kɛnɛ luär, ci kɛnɛ luär, ci kɛnɛ luär, ci kɛnɛ luär. Ca ciaŋ ɣɔaa kɛnɛ ciaŋ Kuɔth cakɛ yun yɔm kɛɛl ɛ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth. Cakɛ liam rɛy ŋi̱i̱cni kurcini. Ɛn jɛ wä nath kɛ jiɛɛn ɛn ɛmɔ. Ŋot ɛ cäŋ ni mɛn ɛ jɛn cäŋ ni gua̱a̱th ɛ, cäŋ ni mëë ca gua̱a̱th ɛ bec bec dan ca cop inɔ. Ina cop ni kɛ go̱o̱r kɛ ba ruac Kuɔth ba ba̱ny piny ŋot ɛ la Kuoth ɛ ŋot. Ciɛ kɛ na rɛy nɛɛni diaal ɛ tɔ. Nɛy tɔ̱ bikɛ duɔ̱ɔ̱p ni Yecu lar ni ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p, jɛn thok, jɛn tëk la kɛn a jek. Kɛ luaŋ yiëëk min gɔaa rɛl rɔ. Cu ŋot cuŋ kɛnɛ bum rɛy riŋni ti ci na tiam tiam. Kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱thdiɛn i̱ cop rɛy cärädiɛn ci kɛn bi pɛl. Cu ŋot cieŋ kɛn luth kɛn mɛn ci Kuoth lar mɛn ca nyuɔth kɛ rɛy ruacni Kuɔth ti gɔw a thil ka jɔk. Cukɛ cuɔ̱ŋ kä thuɔ̱k kɛnɛ riɛt Kuɔth. Ci kɛn lɛ diɛɛr kɛ tëë diaal tëë ci gua̱n tɛɛr kɛnɛ ca mɛɛdɛ tëë cɛ nɛy diaal tul thi̱n. Ci kɛn lɛ diɛɛr kɛ kɛn lɛ dual kɛ kɛ. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ liŋ kɔn ci muth cɛ rɔɔdɛ tok. Kɔr mëë Yecu Kritho ci li̱w ca nɛy Kuoth cakɛ yak. Mɛn mëë na cop kɛ ba buay in pɛt ba wi̱cdɛ kum kɛ mä dɔ̱diɛn. Kɔm jɛ ɛ mɛth, ɛ mɛth, ɛ mɛth. Kɛn kɛn gör i̱ ba kum ɛ jɔc. Nɛmɛ lɔ dɔ cɛ thuɔ̱k i̱ ŋa̱th kɛn wal. Lɔ dɔ cɛ nɛ bɛ lɛt yɛ ba kac. Thuɔ̱k i̱ ŋa̱th kɛn wal lɔ dɔ cɛ jɔc yɛ ba kac ko ci ŋi̱i̱c kacä lɔ dɔ cɛ rɔɔdɛ rɛp in gua̱a̱th mɔ. Rɔɔdɛ rɛp in gua̱a̱th mɔ. Ŋu kɔn introduce nɔnɔ lɔ dɔ nhɔakä jɛ dee kɔn wä nhiam liŋ kɔn min bi kɔn liŋ kɛ cäŋ in jek. Rɛy ŋi̱i̱c dan kɛɛliw kɛ jɛn juɔk ɛmɛ lɔ dɔ bi kɔn ti ŋuan ti gɔw lɔ dɔ bi kɔn kɛ liŋ. Ti gɔw ni kɛn ilɔŋ. Kɛ ti go̱o̱r ɔ banɛ liŋ kɛ tiit kɛ ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ kɛɛliw ɛ ŋi̱i̱c mi bec bec. Go̱o̱r ɔ ni lɛp kɛn mɛn di gua̱n yieŋ jɛ nööŋ kɛ tɛ̈ go̱o̱r kɛn lɛp jɛ piny. Kä mɛ jɛ nööŋ kɛ tɛ̈ cɛ go̱o̱r i̱ mi ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö ni ŋa̱c kɛ jɔc ɣöö la bek kɛ ko̱r bɛ nɛ Kuɔth bɛ kɛ ben cieŋ jiäk bɛ kɛ ben näk. Ba cu ŋa̱c i̱ ci gua̱n jiäkni cɛ ben lo̱k kɛ ɣöö pal kɛ Kuoth. Nɛmɛ bɛ cua jɛn in ŋa̱c kɛ ni yɛ kɛ ɣöö kɛpɛ nak kɛ buɔ̱m. But gua̱a̱th ɛmɛ wa cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cɛ pëël in gua̱n tɛ̈r. Recording in progress. Ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ pëël. Ɣöö cɛ ŋa̱c cɛ pëël. Cɛ capä dɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi capä jɛ. Yeah. Dɔ̱ŋ tëëkɛ jɔwdɛ rɔɔdɛ lɛl ɛmɛth, but diɛ jɛ bi yɛn liŋ. Capä yɛ gua̱n jiäk jɔkɔ ni capä jɛ. Ɛ ɣöö bɛ na nööŋ mi ba ŋa̱th ba ben pɛl kɛ jɛ a kɔc. Ɛ thil rual mi ti thi̱n. Nɛmɛ a thok Nuääri dɔ̱ŋ dee kɔn lanɛ jɛ kɛ riet. Ɛ dee ben ɛ gɔaa ɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn ɛ ma liŋ jɛ. But thok li̱ni ɛ compromise. Ɛ cɔal ɛ compromise ɛ riet bumbum. Ɛ riet bec bec. Kɛ cap ram kɛl kärɔa mi cɔal i̱ Cɛytan. Ɛ cap mi ca pëëlɛ kɛ jɛ. Cap mi ci pëëlɛ cɛ nɛ Kuɔth jɛ kɛ jɛ. A nɛ Kuɔth jɛ kɛ jɛ ni cuŋä. Jɛn cap in ci jɔɔc in wä bɛ nɛ Kuɔth bɛ kɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛ cap ɛmɛ ɛ jɛn bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɔni. A gɔrɛ Satan is subtle strategy. Cap ɛmɔ ɛ cap mi ca jɛ ŋa̱c kɛ mi gɔr gua̱n jiäkni ɣöö lɛ dee jɛ. Ca jɛ ŋäc. La riwɛ jek la ci gul dut rɛy duɔ̱ɔ̱rkä mi cia jɛn in gɔaa ni jɛn. Ɛ kui̱ci kɛ gua̱n jiäkni mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci ciaŋ kööri cikɛ thil luɔt kɛ jɛn a cieŋ jiäk rɛy kööri näk na i̱ yan kɛ na kä thi ji̱ni. Kɛ ŋot la ɣöö jak ni buay Kuɔth kä ɣöö bɛ wä nhiam. Bi cap cɔal i̱ compromise ɛ cuɛ kulɛ ka̱n i̱ bɛ bɛn lɛt. Compromise. Canɛ min kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bɛth in 6 in dee kɔn tɛk mɛ dee kɔn kuɛn kɛ ɣöö kɔn dee kɔn mɛ lat kɛ thi̱n dee kɔn liŋ. Ca wä cu Yecu kɛ jiök ɛn duɔ̱ɔ̱p, ɛn thuɔ̱k, ɛn tëk. Thil ram wä kä Kuoth Nhial a cɛ bä kɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciöp 3 bɛth 44 bi kɔn ŋun ruac kɔn lat kɔn duɔ̱ɔ̱r i̱dɛ. Jɔ̱ɔ̱n ciöp 3 bɛth 44. Mɛn ca lat kä Jɔ̱ɔ̱n ciöp 3 bɛth 44. Ɛ jɛn i̱ kɛ yɛn gaat guurun ɛ gua̱n jiäkni. Kä cia nhɔk ni ɣöö bia la̱t ni tin go̱o̱r guurun kɛ. Luc naath ni tuk ɣöö kä thilɛ jɛ thuɔ̱k ɣöö thilɛ thuɔ̱k rɛydɛ. Kä jɛn la ruacɛ kɛ ciaaŋdɛ pa̱ny ɣöö ɛ gua̱n kacä kä ɛ gua̱n ka̱a̱cni. Kɔn liŋ dääk. Go̱o̱r kɛ ɣöö bi kɔn mɛ la dääk kam Kuɔth in Kuoth in cääkdan kä kɛndan Yecu Kritho kɛnɛ gua̱n jiäkni bi kɔn ca̱pkiɛn bi kɔn kul guic. Kuoth kä dɔɔ thil mi dac a pɛr kɛ. Kä jɛn ŋäcɛ ca biaar kɛ ɣöö jɛ la cääk nɛɛni diaal. Thilɛ mi kui̱cɛ kä tin diaal i̱ jɔr kɛ nɔ. Duundɛ ɣöö cɛ raan cɛ kɛp kɛ buɔ̱m mɛn gua̱n jiäkni kɔn cɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Tëë mi nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱ Kuothdan kɛ ɣöö Kuothdan ɛ Kuoth ci raan. Ca la̱r kɔn jɛ ni thilɛ mi la ja pɛr kɛ. Mɛ dɔ̱ŋ dee la ga̱a̱c i̱ wuu ci nɛmɛ dee ben pi̱c. But kɔn a kɔn a pa̱r kɛ kɛ. Capɛ ca lar i̱ cɔal a compromise ɛ kɛ do̱ ɛ lat kä ɣöö mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ŋääth ni wen. Cuŋ gua̱a̱th mi la cuŋ thi̱n wen kä kɛ ŋa̱th kä ɣöö mi lät i̱ thuɔ̱k. I̱ yɔ mi ci dɔ̱diɛn kulɛ wä ben. Mi dɔ̱ŋ ci yilɛ wä gɛy. Bi kulɛ lɛt ci kul rɔ lɔ ruaar ɛn dɔ̱ŋ ci lɛ wä ben i̱ bi mɛn ŋääth ni wen. Kɛ do̱ bi luɛr. Bi luɛr ci bi ŋot kɛ buɔ̱m. Kɛ ta̱a̱ in la tɛɛ jɛn ɛ wen. Ya cäŋ dɔ̱ŋ cɛ bi ben kɛɛliw tëëkɛ cɛn mi tɔt go̱o̱rä dee kuɛn kɔn. La kɔn a lan wen guänh ni ji̱ ŋuan ɛ wen ni tëëkɛ wara mi la ja lar ɛn tɛɛk ni mɛ ɛn tɛɛk ni mi tɛɛk duɔ̱ɔ̱r. La ba ŋuɔt rɛy tɛɛk duɔ̱ɔ̱r ni ɣöö ci mi guac kɛ jɛ lɛ dɔ̱ ci bi la. Ci ram kɛl lar jɛ ni tɛɛk cuur. Ɣöö cɛ cuur nɛn rɛc mi gɔaa mi ca lɛ kɛp in cäŋ. Kɛ dɔ̱ ci lɔcdɛ jɛ go̱r dee mi thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ya̱c mɛ mi te thi̱n kä jɛn ɛ wänkä mi cɛ cuur dɔ̱ cɛ ja cam. Mi ci gua̱a̱th mi̱eth kärɔ ben. Dɔ̱ mi ca ɣɔn. Cɛ lar ɣän i̱ thɛɛkɛ jɛ in cuur duni ɣöö lan cuɛy kɛ lan kamɛ. Mëë dee cuɛy kɛ kä thɛɛkɛ puɔ̱ny. Nɛmɛ ɛn tɛ ɛ compromise puɔ̱ny. Kɛ ɣöö nhɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱dɔ̱ cɛ go̱rɛ bɛ kɛn ɛ cɛ mɛt. Ɛ cäŋ cɛ lɛ cam ni ri̱ŋdɛ bɛ dhil go̱rɛ bɛ cuɛy kɛ bɛ kɛ bɛ mɛn ŋɛ̈thɛ bɛ dhil päl bɛ tha̱a̱ŋdɛ päl bɛ tha̱a̱ŋdɛ dɔ̱dɔ̱ bɛ luɛr. Nɛmɛ ɛ jɛn cɔal ɛ compromise. Compromise dee kɔn lat ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th nyin ŋuan kɛ compromise ɛ riet ɛ bumbum. Ya kä Sabbath School commentary guamɛ ca lat kɔn ni tëë guamɛ la acceptable ti nhak jɛ ɛn compromise. Ɛn ɣöö bi mɛn bi tha̱a̱ŋ kä mɛn te ji̱ ni wen bi gua̱ny cuŋ thi̱n wen bi luɛr a ca lat kɛ. Rɛy puɔl tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn gua̱th diaal ni kɔŋ rɛy kumɛ ni mɛn rɛy dho̱r bɔ. La tëë thi̱n tëë guamɛ dee ɛn gɔaa thi̱n. Guamɛ ce̱tkɛ kui̱ dho̱ri lɛ dɔ̱ ca lar bä ɣöö dee raan min luɛr dee ɛn luɛr kuan lar mi ɛ ciek kɛnɛ wut dhɔriɛn. Lɛ dɔ̱ mi tëë mi cikɛ ni guɛc. Dee raan dee ram mɛn cuŋ thi̱n kiɛ mɛn lo̱k dee ɛn pɛl. Kɛ ɣöö bi kulɛ cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa kɛ ram mɛn dɔ̱diɛn. Compromise la ja lat kɛ kɛ ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bia cieŋ kɛɛl ɛ gɔaa yɛn raan. Lɛ bi gua̱a̱n ti thi̱n bi pɛl mɛn lo̱k bä bi pɛl. Rɔ mat kɛ ɣöö nɛnɛ bia cieŋ ɛ kɛɛl bɛ mɛn lo̱k bä bɛ pɛl bia kulɛ ben kä mɛn dee yɛ rom thi̱n dɛɛr gua̱a̱mɛ. Lat jɛ nɔmɔ kä kumɛ ni ciaŋ. Lat jɛ bä rɛy dho̱ri. Lat jɛ bä kä business ni. Okay, mi kɔn nöŋ kɔn guamɛ kä ruac Kuɔth. Compromise cɔl kɔn ɛ cap cɛy-tan. Cieŋ dee ɛn lɛt gua̱n ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ dho̱ri kɛnɛ rɛy kumɛ ni. Kä dɔ̱ kä kam Kuɔth kɛnɛ cɛy-tan. Tëëdi. Bɛcɛ. Kä ŋu cɛ rɔ dee luk rɔ jɔk kam Kuɔth kɛnɛ cɛy-tan ɣöö dee tekɛ mi dee ran dam adɔŋ a luaar ram adɔŋ. A ɣöö gua̱c ciaaŋdiɛn cɛ rɔ ni kɛ mɛn te muth kɛnɛ buay. So mi ci buay la̱t ɛ pɛl ɛ la buay. Dee ɣɔw dee cua muth kɛ liw thil mi dee li gua̱a̱. Tëëkɛ ti ŋuan dee kɔn lat ɛ kui̱dɛn compromise kɛ ɣöö Kuothdan ɛ Kuoth jɛn ciɛ mi cakɛ ni jɛ. Tëkdɛ cɛ den kä raan. Ɛ jɛn ciaaŋdɛ. Nhökdɛ ca käm ni ɛ jɛ raan. Jɛn ɛ nhök. Tëk bee kä jɛ ga̱ŋ ŋuani diaal tin diaal in tëk ka̱ny kɛn diaal ɔ dɔɔ jɛ kɛn tëkdiɛn kä jɛ. Kuanɛ lar i̱ mi cɛ tëkdɛ mi cɛ pɛl la cɛ rɔ woc ni ɣöö bɛ la cɛɛk bɛ la kuäär ni wi̱i̱ kɔam kuäär bɛ la kuäär kuäär kä ruec ruecni. Kä bɛ la jɛn ŋun tëk. Tëë mi dee gɔaa kä ɣɔw kɛɛliw. Mi jay rɔɔdɛ ɣöö ci ɛn cɛɛk kä ci ɛn in bä tëk kä jɛ. Dee tëk wecä kä ŋa? La ɣöö compromise ɛ cap gua̱n jiäkni, duŋni ɣöö ci gua̱n jiäkni jɛ la kɛn cap ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ nɛ kɔn kiɛ bɛ kɔn ci la gaat Kuɔth bɛ kɔn kulɛ jek jɛ. Jɛn Yecu lat gua̱a̱mi. Kuäär Yecu cɛ thuɔ̱k cɛ lar ɣöö jɛn ram bä thuɔ̱k kɛɛliw kä jɛ. Thuɔ̱k bëë rɛy lɔaacdɛ, bëë rɛy lɔaac mi ŋäc ti diaal. Bëë rɛy lɔaac mi tekɛ nhök kɛɛliw. Jɛn bëë rɛy lɔaac mi ŋäc ti diaal. Kuoth ŋäcɛ ti diaal, jɛn tekɛ nhök kɛɛliw kä jɛn pɛlɛ thil ram mi leny. Ɛ jɛn la käŋ kä thuɔ̱k. Thuk kä jɛn la käŋ ɔ kä jɛn la puɔ̱ny kä mi la thuɔ̱k. Ɛ gua̱c kɛnɛ mɛ ca lar Cɛytan ɛ gua̱n kacä. Jɛn ɛ gua̱n ka̱a̱cni. Ɛ gua̱n ka̱a̱cni. Latdɛ ɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k in ci Kuoth ɛ lat. Bɛ kulɛ mɛŋ, bɛ kulɛ mɛŋ, bɛ gɔ̱a̱ŋ, bɛ gɔ̱a̱ŋ, kɛ ɣöö bɛ nɛ ma kulɛ bap kɛ jɛ. Tëë ka kecdɛn cɛ Ip kɛnɛ Adam cɛ kɛ mɛt. Cɛ kɛ mɛt kɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k in ci Kuoth ɛ lar. Do̱do̱ cɛ wä gɔ̱ŋ. Cu diɛw cu jakä tuɔɔk rɛy nɛɛni ti la gua̱ndɔɔŋnikɔn. Kɛ ɣöö bi kɛn thuɔ̱k in ci Kuoth ɛ lar do̱do̱ bi kɛn ɛ jɛ. Jɛn gua̱n jiäkni mëë lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cia bi li̱w la thuɔ̱k. Kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee kɛ dɔ̱ jiath dee kɛn ɛ cam. Nɛmɛ jɔc ɛ gɔaa ɣöö jɛn gua̱cni jɛn kɛ mɛn ci Kuoth ɛ lar. Rɛy runi diaal jɛn lat ɛn gua̱n jiäkni den mëë cu tok rɛy ka kecdɛn ben kɛ wa̱a̱ ti kɔn thi̱nɛ. Ɛ lat den ɣöö bi nɛy diaal in te rɛy waal do̱ bɛ kɛ dhil mɛt cɛ thuɔ̱k cɛ bi lar ba lar ni puɔ̱ny kacä. Juɔk i̱ ci wä ci kɔn liŋ ni ɣöö Yecu Kritho cɛ wiee. Mëë wiee kɛ jɛ ɛ ɣöö cɛ nɛn ɛ ɣöö Jerusalem däk ɛn tɛ. Bɛ dak kä bɛ dak jiäk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ dak da̱ŋ mi jiäk mi bi tha̱a̱ŋ nath bi kɛ ŋi̱c cam mɛ gaatkiɛn. Ci buɔth kɛ nɛk kä bikɛ rɔ nɛk kärɔ̱diɛn. Nɛmɛ ŋäc gua̱n jiäkni yɛ kɛɛliw thilɛ mi kui̱c thi̱n kä cɛ dee mi lar. Cɛ dee mi lar i̱ Jerusalem kä kɛ nɛy tin kä kua Kuoth lɛ pɛl kɛ kui̱dɛ kui̱c ci na wä kä jɛ. Ɛŋu cɛ lɛr na kɛ jam dee yo̱ thil go̱o̱k kɛl mi lɛr ɛ jɛ wec mɛ bɛ dak bä. A yɛn dee yɛn jiɛn. Ma cɛ dee lar dee ku lar köödi kä jɛn ɛ gua̱n mɛɛdä. Lar dee ɛ wee bɛ na mɛt ɛ dee kä bɛ kɛ nɛk. Bɛ kɛ jaliw jɛ lar dee. Jɛn tëk. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn ɛ banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ciaŋ Kuɔth kɛnɛ ciaŋ gua̱n jiäkni rɛw ti gööl. Kuoth duundɛ nhök ɛ thuɔ̱k ɛ tëk. Cɛytan duundɛ ɛ kac ɛ mɛɛt ɛ nɛk. La dee ɣöö bi mɛn ci Kuoth ɛ lar i̱ thuɔ̱k bɛ gak yɛ. La dee ɣöö bi tëk jɛ Kuoth ɛ ka̱m raan i̱ bi raan tëk jɛ bɛ jakä jiäk bɛ raan mɛt kä liɛk. I̱ jɛn gua̱a̱th mɛ kärɔadɛ compromise lɛt ɛmɛn rɛy nɛɛni Kuɔth bä ɛ jɛn gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ kɛ ci gua̱n jiäk nyɛ la rɛy nath. Ca na bi dhil ca ŋa̱th ɛn tekɛ na ci kɔn bi dhil pɛl ba. Banɛ jɛ pɛl ɛmɛth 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 ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ ni̱n kä ci mi a bi kɔn liŋ ni kɛ ni̱n ti nhiam. Kɛ ɣöö bi na jiɛn kä ŋa̱th ci Kuoth lar. Ciɛ mi tuɔɔk rup. Jɛn kualɛ cɔl ɔ compromise ko kuan luar ni mɛn ci Kuoth lar kuan luar thi̱n ɛmɛth la kɛl ɛ palkɛ ba kɛl woc ba kɛl pɛl ba kɛl woc mɛn mɔ bi na wä kä ɣöö nɛnɛ ba mɛn ci Kuoth lar kɛɛliw ba cu pɛl ba ba̱ny piny. Ɛmɛth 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 nɔn kä ruac pɛl i̱ ciök 23 bɛth 23diɛn. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn kuɛn. Kuɛ jɛ Gat Kɔŋni Gatluak bi ŋut lɔr i̱ jɔk. Anyway, mi di luar ba wa guan ta tin wek mi cula. Dee lɔk dee yɔ cɛ ben dee yɔ. Okay, come. Welcome. Mi di kuɛn in ruac pɛli ciök 23 bɛth 23. Ruac pɛli ciök 23. Jɛn bɛth 23. Ni cä lɛ kuɛɛr between technology kɛnɛ Bible. Bible. Okay, okay. Kä thilɛ kam kɛn ni jek lɛ wurɛ mi lɛ bok John 17:17 bo mi yo kuɛn jɔ mi kɛn ni jek a kuɛn ɛn tɛ ku cɛ jek. Okay, okay, thank you. Lɛp John 17:17 jɔ bia wä lɔk jɛ. Ruac pɛli ciök 23 bɛth 23 mi ti kɛ Bible bi lɛp lar jɛ nɛnɛ. Ruac pɛli ciök 23 bɛth 23. Jɛn kɔk thuɔk. Cu jɛ nyɔk kɛ kɔkni. Kä jek pɛl kɛnɛ ti lɔaac kɛ ŋäc ŋɔaani. Kam kuɛn John 17:17. Okay, John 17:17. Cɛ lar ni. Ley ni kɛ rɔ kɛ ɣöö ruacdu ɛ thuɔ̱k. Amen. Ɛn jɛn ɔ. Amen. Ci lɔcdan tɛth. Min go̱r kɔ liɛŋ dɛ guamɛ. Kɛ ɣöö pɛlɛ ca latdɛ. Mi tekɛ Kuoth kärɔadɛ. Ci duŋ gua̱n jiäkni. Nyɔk ruac Kuɔth. Ɛ jɛn tekɛ luaŋ mi lɛy na. Tekɛ luaŋ mi gɛr na ɛlɔ̱ŋ. La puɔ̱nydɛ kärɔadɛ ni riɛt Kuɔth. Jɛn la buɔ̱m. Kɛ jɛ la dɛr kä ŋuan diaal kɔn. So lat kɔn ɛ nɛmɛ kɛ thuɔ̱k bëë kä Kuoth. Mi la kac kɛɛliw bëë kä gua̱n jiäkni. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 8 bɛ̈th 32 ŋot lat kɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa guamɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 8 bɛ̈th 32. Mɛn lat kɛ kɔn thi̱n guamɛ ca wee kä bia thuɔ̱k ŋa̱c kä bi thuɔ̱k yɛ jakä cieŋ a lɔr. Bia thuɔ̱k ŋa̱c kä bi thuɔ̱k yɛ jakä cieŋ a lɔr. Cɛ ni kɛn diaal lät kɛn kɔn mɛn la thuɔ̱k, mɛn bi thuɔ̱k kä jɛ, mɛn la Kuothdan. Ci di cakɛ jek guamɛ dɔ̱diɛn. Ci kɛn bä kɛ gua̱n tɛɛr, ci kɛn bä kɛ gua̱n jiäkni. Thuɔ̱k ɛmɛ kɛɛliw bëë kä ruacni Kuɔth. Mi canɛ jiɛɛn, ci kɔn kuën ruacni Kuɔth, ci kɔn ɛ pɛl. Gua̱n jiäkni mɛn go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ compromise. Ɣöö ci kɔn kuën ruacni Kuɔth, mɛn go̱o̱rɛ banɛ luɛr. Ci kɔn kuën ruacni Kuɔth bi kɛp la mi di̱i̱t. Bi kɔn ɛ guic la mi thiak thiak. Mi cäŋ ci kuën kɛ ruacni Kuɔth bä. So lak di lɛ kä thiaŋ di kɛ bi la na. Di lar bä ci ku ruac kɛ. Ko tha̱a̱ŋ gua̱n bä la diɛl a yiëë Kuɔth lan la ruac kɛ na. Di ji̱ ni gök dee ŋut tëë di kɛn ŋuan diaal la la rɛ wɛr. Na bi kɛp kɛ kɛ. Ro̱ŋ kɛn. Ɔ thilɛ mi go̱o̱r kuëë ruacni Kuɔth. Nɛmɛ cap gua̱n tɛɛr. Bi rɔ jek ciɛ ti̱i̱r ɛ yiëëkä mi lät na cärku. Nɛmɛ cum ruac Kuɔth kɔn ɣöö nɛnɛ ruac Kuɔth la Baibol in ca gɔ̱r la min ci ruac Kuɔth lar kärɔaadɛ. Ɛ jɛn kärɔa bi kɔn duäkä. Ɛ jɛn bi kɔn gaŋɔni kɛ ɣöö canɛ ŋa̱thdan ci kɔn ɛ bi luaar gua̱n tɛɛr. Ci kɔn cap luäärä min ci gua̱n jiäkni ni nööŋ la cap mɛɛri mi ca nɛn. Dɔ̱ ci kɔn bi lɛ wä rɛy kɛ jɛ. So bɛ kɔn gaŋ. Gua̱n jiäkni ɛ wa ŋäcɛ jɛ gɔaa ɣöö mi canɛ wi̱cdan riet kä kuën ruacni Kuɔth tin ca gɔ̱r la Baibol puɔ̱nydɛ. Bi kɔn buɔ̱m mi ŋi̱i̱c kɔn ɛ ciaŋ mɛɛrädɛ. Bi kɔn ɛ jek. Kä bi kɔn luaŋ mi jak kɔn kä ɣöö banɛ rut ni min ni buɔ̱m mɛɛrädɛ kɛɛliw lɔ dɔ̱ bi kɔn ɛ jek. Banɛ buɔ̱m jek kä bi kɔn luaŋ mi luaŋ pɛlɛ. La pɛl ni ca lat ɛ canɛ dee Kuɔth. Canɛ jek rɛy riet ni Kuɔth. Kui̱c ɛmɔ ɛ riet Kuɔth kärɔaadɛ. Kɛn la luaŋ gaŋ kɔn ni kɛ ciaŋ mɛrɛ gua̱n jiäkni. Ɛmɛni kɛn Yecu Kritho bä. La kɛn wa kɛɛliw. Cɛ mak ni gua̱n jiäkni cɛ kɛ rut kɛ riet Kuɔth ɛ tɛn. Rɛy ka̱n kɛ diaal gua̱th ɛ la ja mak thi̱n. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi la latdɛ. Min la i̱ ko̱o̱t dee min do̱raar ɛ thuɔ̱k. In la lar ɣöö nɛnɛ i̱ cɛ ruac Kuɔth ɛ gɔ̱r. I̱ ca jɛ gɔ̱r. Rɛy mɛɛni kɛnɛ cär diaal la gua̱n jiäkni ka nööŋ lɛ do̱r la lɛpɛ ni jɛ pɛl in ca gɔ̱r i̱ riet ni Kuɔth. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ gua̱n jiäkni ba luaŋ jek mi cop kɛ jɛ rɛy cär inath. Lɛ do̱r cu luaŋ ruac Kuɔth ɛn wen luaŋ bo̱o̱th ruac Kuɔth lɛ do̱r cu jɛ gɛr. Cu jɛ jakä ɣöö nɛnɛ bi ruacni bööth kɛ wi̱cdiɛn ci kɛn go̱r ba Baibol ba jɛ kuɛn. So cu kumɛ luak Kuɔth in te kä Rom. Lɛ do̱r cu cum kɛ ɣöö bɛ Baibol woc thi̱n inath. Bɛ luaŋ Baibol kä bɛ guic lam mi tɔt. Bɛ guic ni luaŋdɛ. Kɛ ɣöö mi wa ka̱n ni Baibol ŋäc gua̱n jiäkni jɛ gɔaa ɣöö ba Kuoth ba ŋu kap jɛ nhial kä ba ŋu liak jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cua Baibol woc gua̱a̱th in gɔaa in dee jek thi̱n la gua̱a̱th in dee kuɛn thi̱n. Rɛy Baibol kä te thuɔ̱k rɛl rɔ̱diɛn diaal tekɛ thi̱n. Mi ca kuɛn Baibol ba thuɔ̱k te dhil tɛ̱̈ɛ̱̈ bi naath ba naath rɛy mɔ. Kumɛ luak Kuɔth i̱ tekɛ Rom cu rɔ cu rial kä kɛ bɛ lath ni cär nath kɛnɛ ŋuɔ̱t bööthni. Cu nɛy ti ŋuan cu kɛn cu cɛc kɛ ca go̱r ba Baibol ba dɛɛk ɛna ca wä mi gak ni duɔp ni dee Baibol jal kɛ wä bɛ cup kɛ nɛy diaal. Ba na pen wä bikɛ Baibol kuɛn dhorikiɛn. Ca ka̱m ni jɛ bööth, ca kuany ni bööth kɛl kɛl rɛy nath ŋuamɔ kɛn bi na lät Baibol tɔnɔ kɛ ɣöö ci kɛn go̱r kuɛn kɛ Baibol ba mɛni kɛn bä. Ci kɛn lɛ go̱r bä bikɛ Baibol kuɛn, cikɛ jal rɔ̱ kä kɛ ɣöö bikɛ la na cɛrkiɛn. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, kɛ dɔɔ cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu thiäŋ kɛ muth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cu thiäŋ kɛ muth, kɛ dɔɔ cu luaŋ dulɛ. Cu jiɛɛn, kä Baibol cu wä cɛ dee gua̱n jiäkni kɛnɛ bööth. Kɛn cu wä car ɣöö nɛnɛ dɔ̱dɔ̱ ba liŋ ni ruacdiɛn. Kä ram mi cikɛ bi luɔth dɔ̱dɔ̱ bi kɛn cieŋ jek. Ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö mi gua̱a̱m ca Baibol ca kuɛn pɛl thi̱n. Mi ram mi ciaŋ mi ci kuɛn Baibol kä ci nan thi̱n kɛ ji̱. Thilɛ mi la ŋot mi di ŋic min jiääk in dee ben ci dɛɛkä min jiääk min bä gua̱n jiäkni ɛn min dee a ciaŋ kur cien ŋic ci jɛ la ŋic. Nɛmɛ ŋäc gua̱n jiäkni jɛ ni gɔaa ni gɔaa ni gɔaa ni ɣöö bɛ naath dhil nööŋ ciaŋ mi kɔc kɔc mi ba ŋa̱th ma naath ba jɛ pɛl ɛmɛth ɛ pɛl nath kuën ruacni Kuɔth. Ci gua̱n jiäkni jɛ lɛt kä duɔl Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th yɛ dan. Kä ŋot ɛ lɛt jɛ kɛ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ kɔn thin ɛn tɛ. Ɛn tɛ mɔ ruac kɔn ɛn tɛ ni rɔl tëë ci Baibol kuɛn mi dhaŋ run mɔ. Mi ɛ thiaŋ kä ji̱ ci mɔ te kɔn ɛn tɛ lɔ dɔ̱k Africa. Kä mi ɛ run waŋ kä ji̱ ci Baibol kuɛn thiaŋ. Kuɛn Baibol kä kɔn lot nuŋu. Kɛ wä bi kɔn ŋu ŋa̱c thi̱n. Ca lat kɔn rɛy ruacni Kuɔth ɛ gɔaa ɣöö tuk pɛlɛ mɛn thuɔ̱k ɛ luth ran kɛ Kuoth. Luth ŋuɔ̱tni Kuɔth, luth cieŋä Kuɔth, luth ruac kä mɛn ci Kuoth ɛ lar. Kä ɣöö ba ruac in ca Kuoth ɛ lar luɔth. Ci ruac dɔ̱diɛn, ruac Baibol kä. Ɣöö Kuoth ruac ɛ kɔn pa̱ny kɛ lar kɛn nyuun kɛ gɛy na duni ɣöö ruac ɛ kɔn ɛ jɔc kɛ gatdɛ. Kɛnɛ riet Kuɔth in ca gɔ̱r. Ca pec gua̱n jiäkni jɛ kɛ bɛ kɔn wä wi̱i̱ jɛ kɛ ŋa̱th dhan ɛ mɛth ɛ kɔc. Ɛ ɣöö ci kɔn ruacni Kuɔth ci kɔn kɛ bi kuɛn. Cɛ lɛt kä duɔl Kuɔth in nhiam. Cɛ lɛt kä luaak Kuɔth in te kä rom. Lua̱r nath kɛ ciaŋ ŋäth kä nɔmɔ. Dɔ̱dɔ̱ cɛ bööth kɔ̱kiɛn cɛ kɛ yuɔc jakä pith. Cɛ jiöŋ yɛ pec jakä bɛ rɛc kɛ jiöŋ yɛ pec. Thil duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee ŋic kɛ jɛ. Ba dhil ŋic kɛ kuën ruacni Kuɔth mi ca ruacni Kuɔth pɛl kɛ kuën. Dɔ̱dɔ̱ bi jiöŋ yɛ pec bikɛ dhil bɛ rɛc. Duni ɣöö ci ji̱ ŋäthä tëë kɛl dee ca rɔ̱diɛn ka̱p kä ɣöö bikɛ ruacni Kuɔth kuɛn ɛ cäŋ kackɛ ni dɔɔr. Ni dɔɔr ci ruacni Kuɔth kɛ gaŋ. Ɣöö i̱ gua̱n jiäkni na woc kä kuën ruacni Kuɔth ni dɔɔr cɛ na nööŋ kä ɣöö ba luɔth ni cär nath, human reasoning. A gua̱c kɛ cär ci Baibol kɛ lar. Ciaŋ luäärä mɛ ci gua̱n jiäkni nööŋ rɛy dulä Kuɔth ni dɔɔr cɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛ kui̱ cärä ni dɔɔr cɛ jɛ nööŋ. Kɛ gua̱n jiäkni thilɛ mi dɔ̱ŋ i̱ go̱rä. Riɛt Kuɔth in kuɛn kɔn kɛ tɛth kɔn kɛ rɛy cärädan kɛ bi ruac Kuɔth nyuur kɛ bi Kuoth kɔmdɛ nyuɔ̱ɔ̱r. Ala kuäär kua̱ri rɛy ŋi̱thädan. Kɛ ɣöö nɔ mi wä kɔn ruacni Kuɔth wä kuɛn kɛ gua̱a̱th Kuɔth ɣööŋ rɛy cärädan. Ban mi wä kɔn ruacni Kuɔth kuɛn yɛn wä pɛl. Dɔ̱dɔ̱ min bi te rɛydan dɔ̱dɔ̱ ba muth. Kä ba kɔmdɛ ɛn gua̱n jiäkni jɛn bi te rɛydan ci kɔn pɛl Kuɔth ci kɔn bi lɛ ŋa̱c. Cɛ di min Yecu la ci kɔn gua̱a̱ wä kɔn thi̱n ci kɔn bi lɛ jek ci kɔn bi lɛ ja̱ rɛy buɔyä. Nɛmɛ cɛ ni nhɔk kä ŋa̱cɛ jɛ bɔ ci nhɔk. Go̱r kɔn ɛ daa palan ɣöö buay kuendan kɛ ruacni Kuɔth. Jal a rɛy ŋäthä kɛɛliw. Am bi kɔn dhil bo̱th ɛ riɛt Kuɔth mi la lɛmbɛ ni buay cik Kuɔth. Gua̱n tɛɛr latdɛ ɛ ɣöö bɛ buay dan ɛmɛ buay Kuɔth in cɛ la theni kɔn kɛ dee bɛ dhil woc. Min te dun tɛɛm rɔmi la Baibol. Bi puɔc kɛ römdɛ kä bi puɔc kɛ kuendɛ. Mi cikɛ cop gua̱c ji̱ kɛn tɔ̱tɔ̱ bi ŋa̱thu bi ku luɛrɛ mɛth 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 bi ŋi̱ethu thia̱a̱ŋ kɛ li̱w kɛ muk. Ala palan ɛn ɣöö riet ni Yecu lar dee kɔn ja̱rɛ i̱ buɔyä banɛ ja̱rɛ i̱ buɔyä. Ruac Kuɔth a jɛ la buɔydan ci luak in te kɔn thi̱n. Mi cäŋ ti rɛy luak Kuɔth kä cia kuäni kɛ ruac Kuɔth ŋotdɛ bi te ni muth rɛy cɛrɛ du. Ci bi ja̱rɛ i̱ buɔyä. Kɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ nɛ Kuɔth bä cɛ ro̱ŋ. Kɛ ɣöö lät Kuɔth bä cɛ ro̱ŋ mi ci Baibol mi ci kuɛn. Kɛ mä nyimaar kɛnɛ dämaar ɛ dɔ̱ŋ bi dɔ̱ŋ ci rɔ mat rɛy liɛŋ rieni Kuɔth tini tin diɛny kɔn kɛ kɛɛl ni tɛ̈. Go̱o̱r Kuoth ɛ den Baibol dhil kuɛn. Kɛ ɣöö ci kɔn bi ja̱rɛ i̱ buɔyä. Ki̱cä mɔ bi kuɛɛr kɛɛl kɔn. Palnɛ. Lo̱cɛ tɛth kuɛ nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci ti kɛɛl kɛn. Ci ni kɛ ɣöö ya̱ny ku diaal ci lat. Dee ni jal rɛy buɔyä gua̱a̱r din kɛ kuɛn a kɛ riet. Gaŋ ni kɛ ɣöö cakɛ bi wä rɛy cieŋ mi bakɛ ŋa̱th a bakɛ jɛ luɛr thi̱n ɛ kui̱ ni. Ɛ pɛr yɛn ku cieŋ rɛy daak kɛ kɛ bo̱o̱th ɛ gua̱a̱r din rɛy buɔyä. Rieni ku ruac te kɛɛl kɛ ni cieŋ a bakɛ jɛ cam run waŋ cieŋ dɛɛr. Jɛ riet ŋɛɛt. Te kɛɛl gua̱a̱r din kɛ mɛn kɔ diaal tin car lap kɛ liŋ ruacni wä jiɛn gua̱a̱r mɛ ku Kuoth min di̱t wä kɛn diaal tin liŋ ni ɛ gɛ lany gua̱a̱r din. Kɛn tin kuɛn tɛm. Kɔn diaal mat gua̱a̱r din kɛ cieŋ din kɔ kɛn ŋun jɔk ci di ku kuɛn. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you, David. Yeah, we have to really get into the word. No, banɛ kɛ kuɛn.